Tapi lu. Ya, gini dah. Namanya juga masak-masak sendiri, bebenah-bebenah sendiri. Kagak ada yang bantu sekali gua. Lu udah lapor ke RT? Cet, belum sempet gua. Kamu tuh 1 x 24 jam harus wajib lapor ke RT. Gitu ya. Lapor dulu sono ke RT. Lu anterin gua mau. Ya udah yuk, gua anterin dah. Ya gua pakai baju dulu lah. Ayo. Ayo. Gua kirain mah lu udah lapor. Dah, belum sempet gua. Emang belum lapis sama sekali emang. Masih Belum. banyak. Ya, namanya juga bujangan. Yaudah ya. Nih, Ren, rumah RT-nya nih. Oh, ini, Cok. Ini tuh. Lah, pintu ditutup. Ada kagak? Ya ketok-ketok lah. RT-nya ketok. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf aja. Minta minta. Kita minta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampah di luar. Segitu Tuh, sampah. benar-benar nih. Tamu, Pak RT, tamu. Tamu. Iya. Buset. Lah, RT mukanya begini. Cok. Iya. Tumben lu. Iya nih, nganterin Oh. ini. Kanterin siapa? Ini temen. Oh. Perkenalkan calon warga baru. Oh, lu jadi di kampung ini lu baru. Iya niatnya. Iya. Pak. Oh, udah duduk dah duduk. Siapa yang duduk nih? Ya, iya, tinggal satu doang ya ini ya. Udah sulit dah. Ya gue menang. Menang, Gua ya. duduk ya. Udah duduk dah. Duduk dah. Duduk, RT, pada. duduk dah. Iya, lu juga duduk. RT hati-hati lah. RT kagak ada wibawanya Ini sekali. ngapa bangku gua dipindah-pindahin? Emang dari dulu di situ. Siapa yang mindahin? Ini RT apa hansip sih begini banget modelnya? Tahu ini, RT. Jadi ini warga baru di sini. Ya RT. Nah, Maksud kemarin mau ngapain? ini saya mau lapor. Kan katanya 1 x 24 jam tamu wajib lapor. Nah, ini contoh warga yang benar. Iya. Biasanya orang kalau ngontrak, kalau pindah rumah di sini, itu udah bertahun-tahun belum pada lapor. Ya, Iya, itu benar mah warga itu. gelap, Iya, sama kan nah, warga terang. Kalau dia mah ini contoh yang bagus, baru pindah udah lapar. Iya. Lapar. Lapor. Lapor. Iya. Ntar dulu gua ambil itunya dulu ya. Iya. Apa? Lauk. Buku bola. Bukunya. Iya, udah, ya. Ntar gua ambil dulu. Iya, RT ya. RT. RT begini amat sih. Ah, modelan apa ini RT? Hah? Bilo kan kita nggak di sini minum ini. Tahu. RT pelit amat ya. RT nggak punya perasaan. Gitu. Itu buku gede amat Pak RT. Nah, ini mah foto kawinan gua. Salah itu. Nah, lah, gua foto kawinan gua ini mah. Ya dah, Teh. RT begini menjadi pilih lagi tuh besok. Aduh, nggak ada lagi yang mau gimana? Dapat banget tuh. Nah, ini bener nih Benar. catatannya nih. Oh iya dah. Catatan tamu. Nih, catatan tamu nih. Iya, Teh. Tamu. Kaki lu. Kaki pegal. Pegal. Weh, pegel ini di rumah ke RT Oh, nih. iya. Alhamdulillah, ya. Mau RT jalan kaki jauh. Iya. Lah, mana Udah dia? lu kata-katain dah. Ya, lu lapor kan nih? Iya. Nama lu siapa? Nama saya lengkap apa? Cetek. Buset lu kata kali. Ya, iyalah. Nama siapa nama? Nah, saya kesono Pak RT. Hah? Kesono. Son. Iya. Saya tuh jam mixer. RT apa ya? Nama lu siapa? Kesono, Pak RT. Kesono. Iya. Kurang ajar. Jam mixer lagi aja. Maksudnya ke sono biar supaya jaga jarak begitu. Dari Iya. Covid kali. Iya juga sih lagi musim corona. Ya sekarang gua tanya nama lu, gua mau catat nih. Nama lu siapa? Kesono. Sono. Ini kurang jauh emang gua. Maksud saya nama saya ke sono. Oh, jadi nama lu ke sono? Iya. Bukannya gua yang pindah? Kan ngomong dari tadi. Oh, lagi lu kayak ada nama lain lu. Nama ke sono, ke sini harusnya. Bapak saya ngasih begitu. Saya kayak kelomang. Nama ke sono, Iya. ke sono. Oh, nama lu jadi ke sono. Iya, ke sono. Binnya bin apa ini? Orang tua lu namanya bin apa? Bapak saya ya Iya, pakai pen PT. Pakai pen. Iya. Oh, iya, gua pakai pensil ini. Pen ya? Susah, susah lagi aja, Bang. RT keblinger emang. Nih, tuh udah pakai pen, pakai pulpen. Iya. Siapa bapak lu tadi namanya? Gua lupa. Pakai pen PT. Lah ini pen. Aduh, darah tinggi. Maksud saya, Iya. bapak saya pakai pen. Lah Bukan iya. pakai pulpen, bapak saya pakai pen. Oh, namanya pakai pen bapak lu. Iya. Ngomong begitu dari tadi. Ah, RT keblinger. Ke sono ya tadi nama lu? Iya, Ke sono bin pakai pen. Nah, Nah. sekarang nama ibu nih. Nama ibu lu siapa? Mas saya, tulis dah Pak RT. Ya gua tulis namanya siapa? Tulis dah. Nah ini gua mau tulis nama. Malu siapa? Gua jadi stres begini gua. Jadi warga, gua jadi warga udah kesel sama RT. Tulis dah Pak RT. Ya apa yang mau ditulis, orang lu belum kasih tahu nama malu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah la sholah la falah. Lu aja lu. Emak saya maksudnya namanya tulis dah. Oh, namanya tulis dah. Iya. Malu. Iya. Oh, udah dia namanya kesono. Iya. Iya. Bapaknya pakai pen. Iya. Emaknya namanya tulis dah. Iya. Kalau banyak warga yang begini, Ustadz gua jadi stres.